Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Ya, kok habis? Wow. Betul. Ya, kok habis? Wow. Huh? Ya, kok habis? Wow. Betul.